Adong boto ayah sada kisah mengenai solawat on. Rupana adong sada kampung, di topi kampung i rupa kuburan di topi aek, batang aek. Jadi, marbanjir-banjir kuburan on. Di waktu marbanjir-banjir kuburan i, musawarah alak kampung i manabusi tanah wakaf na baru. Sahinggo imusawarahkon ma, igotong royongkon untuk manggali kuburan na i topi batang aek i, so ipapindah i sudena. Dohot ma turun naposo bulungna, dohot ayah-ayahna sude turun ma tu tanah perwakafan na i topi ni batang gadisan untuk mangkali atau mapapindah aha golarna kuburan-kuburan na i sian. Ternyata uma, ternyata ayah di bagasan kuburan i marbeda-beda do keadaan ni manusia. Adong ma ikali sada kuburan, dapot ma baya i bagasan, inda dong oli-olina, obuk do ma na tinggal. Songon i pe rupa ratu. Adong muse ma ikali sada kuburan, aturan ison do uluanna, ison patna, pindah ke tuson patna i, oli-oli ni patna i, ke tuson oli-oli ni ulu, berarti marputar i bagasan. Adong muse dapot di bagasan ayah dung ikali, kosong oli-oli di pat, kosong oli-oli di uluan, tumpuk i tonga-tonga. Berarti yakin dope ita, ragu dope ita, bahasona masalah kubur i, bahasona i bagasan kubur i adong parmasalahan siksa. Ulang ragu be ti uma e, hatta zurtumul maqabir. Bahasona i bagasan kubur i pala alak-alak na mandapot siksaan sian Allah Ta'ala, maka isiksa ma i bagasan kubur nai. Tarmasuk ma alak na mandapot siksa i bagasan kubur alak na so sumbayang. Marbuaya so dong pantun ni alak Mandailing. Pala manangkok tu Roburan, tarida ma Gunung Sorik Marapi. Pala dung lalu ma tongkin nai tu kuburan an, baru taraso milas ni api. Uma, tahan do ita na itutung i? Inda. Berarti guru marjanji au, inda utinggal-tinggalkon be sumbayangku. Setelah nangkin igali kuburan i, dapot ma sada anak boru, na deges dope kain kapanna, dohot deges jasadna inda bucuk, bahkan muap miak na uskus boto kapan nai. Heran kalai ayah dohot uma, isapai alai keluargana, ioban ma adong dapot boruna, isapaan ma boru nai. Aha do ile amalan ni umakmu na jolo, so inda bucuk, dohot bahkan inda sega kain kapan nai? Aha ma ning anak boru i? Umakkon sipangomo-omo. Anggo sapambotoanku umakkon alak na biaso do. Sumbayang pardu nia memang iusaho nia ulang tinggal, bope miskin, bope malarat. Dung ni umakkon, sumbayangna pe paling sumbayang na wajib, anggo sumbayang na sunat ngana sompat ia jabat ben lojana na marusahoi. Bahkan puaso sunat pe anggo mangida nga unjung. Jadi inda mungkin na so dong ibadat nia na istimewa, sahinggo ibaen Tuhan inda bucuk jasad nia i bagasan ni kubur nia. Ipaingot-ingoti anak boru i ayah. Rupana ning anak boru on ma, mauingot ma, umakkon satiop get modom, pala inda pe ra ia tarpodom, marende-ende ma i di gulungan nai, ende-ende solawat. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Isa jo ma ayah dohot uma, ulam-ulamon ni anak boru on di gulungan nia i sampe ra tarpodom. I ma ia rupa amal nia uma. Borkat ni solawat nia i ibaen Tuhan, inda bucuk jasad nia i bagasan kubur nia i, bahkan muap miak na uskus do ma. Ima so dong sada katorangan, pala marsama-sama ma manusia i di jamaah i, di sada kumpulan mambaca solawat, maka naek mon muap ni solawat on tu langit, sahinggo heran para malaikat, aha do na uskusan on, naek ngon dunia tu langit on. Ipareso alai, turun kale tu dunia on, rupa alak parbangunan mambaca solawat mangadongkon pangajian penyambutan bulan suci Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan turun tu ita rahmat ayah dohot uma, dohot borkat ni bacaan solawat ta nangkinan. Amin ya rabbal alamin. Aha dele guru tandona na turun rahmat tu pangajian i? Umak pala modom ko, modom pe ho dapotan kue. Ima da rahmat i. Anggo i bagas man ko modom, nga ipataru panitia i kuena. Te guru ngana markue mangan do, i dope patenan, kan ima. Kan ma da ayah dohot umak. Jadi, na marsolawat on adalah terutama sumbayangta. Di bagasan ni sumbayang i inda sah sumbayang anggo inda dot solawat. Andigan ma i guru? Attahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pala inda i dot tu makna inan, na so sah do i sumbayangmi. Pala nga ibaca ho solawat na inan pinomat di tahiyat akhir, nga sah aso, sahinggo baen godangna dot muliona Muhammad i, angkon mambaca solawat kita di sumbayang pardu i so sah. Ayah umak na nimuliaon ni Allah, berarti on anjuran tu ita sasudena untuk mamparbahat solawat niba. Di dalam kitab I'anatut Thalibin ningia termasuk paedah ni solawat i untuk mangalapangkon rasoki. Pandokkon ni almarhum amanta na jolo Ayah Mahmudin Pasaribu, solawat on ningia aha do i? Pendingin, pala alak nai na sering naik tensi, naik daro, maka iamalkon ia solawat bahat-bahat, insya Allah, insya Allah, turun tensi nia i mulak atau aman ia tingon panyakit. Harani aha? Solawat i panawar ni panyakit. Jadi ita paraktekkon di ayah andigan, pala ke ita manopot tu datu. Pala ke ita manopot tu datu, aha ma ning datu i? Dung idoa ia aek i, idokkon ia ma i tu ita, lau manginum nabata solawat tolu noni. Asa mengkon na solawat, harana termasuk solawat i adalah ubat ni segala ubat. Termasuk ma umak solawat tibbil qulub, na idokkon ni Said Alawi Al-Maliki di dalam kitab Sawariqul Anwar. Ise mangamalkon solawat tibbil qulub, pala mayo ba nia panyakit nia i tu doktoran, doktor spesialis, aha ma ning doktor i? Panyakitmon inda tarubati on be, panyakitmon bisa jadi mangoban ko on adalah mate ning doktor i. Aha ma ning Said Alawi? Ise alak na ra mambaca solawat on marnoli-noli, maka madung iponis ni doktor pe inda masuk panyakit nia i be, maka adong dope harapan sembuh. Dia ma dongan solawat na i guru, na biaso do hita bege, cuman nga ita boto gunana. Aha ma i? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Dapot do ma? Dapot. Insya Allah ise na mambaca salawat on tolu noli habis sumbayang subuh, tolu noli habis sumbayang magrib, ipuliaro Allah Ta'ala tingon panyakit-panyakit na parah ayah dohot umak. Jadi on do ma ayah ubatta, ulang sai na marpel be. Ipabahat mambaca salawat, na pertama aha langa tibbil qulub, na paling borat panyakit i panyakit ni ate-ate do. Ise ma i umak? Amu. Olo, ro kulkas ni alak ngalia nia. Manabusi mejikom kalak milasa nia, kan ima. Ima panyakit ate-ate. Jadi ubat ni i adalah memperbanyak solawat ma termasuk ayah dohot umak.